Abaluy ta. E ya isasalikut, e rin kukutkut la ita. Ban nang apaslag ya retang turuke ko ya, agawa ya't apalto ing sala king yatu ita. E ko magbanal yan king pamipakiramdam. Hake ko ya anak na, nune mu retang gawa yan. Ampon mamintu king Dios, ilang magbanal yan. Iti sa ing agawa yu, ikong sabla naman. Mulagat yu sa reyang matang sulu yu. Manakit la sa rin king bage a pintabungsu. Uling nung makamulagat la man ring sulu keku, nung e maglalawe, e na kuan aku. Itang maging kulang kilub ning karinan. Inya atyu ko ngeni ban gawang lugud yan. King bage a atiu at mayayakit aliman, dinan yung piersa ita ban lunto ya keku yan. Itang pamisasanmetung at pamikakalugud. Uling nung sasabi ku mung lugud at sasabian yu kaluguran ye ing Dios, ampon lupa yung tau, nung alang dapat mu rin kakung kaluguran, baug ya mu arapan na nitang Dios a atyu king kayarian baba. Manyawad ku sana lugud a bitbit ya. Ban nang abie yu yan saup ta pamilya. Datang pasibayu, pasalamat ya ita. Keting kakarinan, daungan ning iti bunga. kaligtasan keka. Inayanti. O Anak na ning Dios, manyawad ku ngeni. Karing kekong limos, banteng atin ko iti. Bakas a malakuan, e mabura ya iti. Uling nung atin kong bakas, mabie piakitan yan. Ring kekong inayan, kapatad, yu liguran. Anggaman king mawala na ko ita, atin kong malakuan, bakas yang mabie ya kakung kaluguran. Mebiasa na ko ngan tat atiu dinamdam pa. Karing utus ning Dios keni at keta ita. Dinan yu na mung katawan, ban magsilbi ya ita. Iko ya pin ngening talapagobra na ita. Aintindian yu? Nung makanyan, metung karing gabinete si keni, dalan kayung suku. Ban ilakad ye karing balang kekayung pangayatsu. Ban keta ka atin kong karagdagan a iganap king lub na ning kekong sinagoga, uling e ipapanatilian itang anti kaniting kabiasnan. Dakal pa ing panaun, anak kung kaluguran, ngeni na ing makaoras, ngeni na ko dapat king lugud a panintunanan ning Dios. Dakal a salamat ning pakimbabo. Inaus na ko yan, lub niting turu. Keni yu akilala, pamanyapat bungsu, karing lugud nang sasabian, la tuturu, iko ing atin karapatan, banting mayakit karing mayap yung dapot, abang atiu ing bie ita. Ining aduan keko, keni ampon keta, nung ya ing agawa yung ala, ita, apatulan ye ing Dios, katutuan sabian ku. Uling ing gewa yu yan king malating anak ku, sasabian ning libru, e gewa kayu, gewa yu pin ketang Dios, ta king babo ing anggang pigkalub yu, maragul at malati, ablasan na nang lim ning Dios kekayu ngan. Anya pin, ila reni ring kasublungan king kanakung pangayatyu, a pepadala na ning Dios agpang king turu na kekayu, a buri nang mayakit. Meyari ya ing kakung oras, isadya yu la pang lalung maigit ding balang kekong sarili, ban keta gumit kayung pakinabang, angga na karetang keko likuan, sana pin ding anggang mangayap a kekayung dimdam, atyu lang abandi yu, ban potang miras kayu karetang kekong malapit a likuan yu karing balang kekong tuknangan, ilang isubu yu ampon ipakan king kekayung pangayatyu kanakung kaluguran. Ing banal nang bendisyon ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo, lalam nitang kayang upaya, ing sinuyu kekayu ngeni king aldo ning pamipasalamat, ning daungan ning kaligtasan i dibina, ing pastora, makipag-Dios yang ating kapayapan. Ngeni pu, sabi mu, sabi tamu naman, ing medyum na pu ning Tesalonica, Mister Howling.